Bon bini na devocional, mi nomber ta Maritza Vulling. Laga nos ban tende y alaba Dios hunto. Mi ta check e siguiente versiculonan. Mateo 2, versiculo 12, 13 y 14. Despues e sabionan a bai nan tera bèk via un otro ruta, pasobra Dios a avertí nan den soño pa no pasa mas serka Herodes. Ora e sabionan a kaba di bai, un angel di Señor a aparesé den soño na Hosé i a bis'é, Lanta riba, kohe e yu ku su mama, hui bai Egipto ku nan, Keda aya te ora mi bisa boso, pasobra Herodes tin idea di laga buska e yu pa kaba kuné. E ora ei Hosé a lanta, kohe e yu ku su mama i a biaha bai Egipto ku nan. Mateo dos, versíkulo 12, 13 i 14. Haleluya, Tata Santu, danki. Mi ta bin den bo presencia, o Dios, den e nomber di Cristo Jesus. Danki, Tata. Mi ta trece dilanti bo trono di gracia tur e cristiannan cu tin cu hui pasobra tin hende cu ta busca nan pa caba cu nan. Tata, mi ta pidi bo duna nan forsa, duna nan consuelo i mustra nan bo miserikòrdia. Danki ku maske kon difísil ta, nan ta keda alagrá nan mes den Kristu Hesus i nan ta keda buska bo kara. O Dios, mi ta pidi bo bendishoná nan, bendishoná nan na un manera spesial. Mi ta pidi bo uni nan famia pa nan tin sosten na otro. Maske ku ta den skondí, nan tin ku alabá bo i glorifiká bo. Danki, Tata. Mi ta pidi bo ora ku nan ta di biahe pa bo protehá nan. Protehá nan, mi Dios. Danki pa hendenan balente ku ánimo. Brio ku kurashi ku ta disidí di sirbi e Dios bibu, di sigui buska bo i sigui alabá bo tur dia di nan bida. Danki, o Dios. Bendishoná nan, bendishoná nan di bèrdat. Mi ta pidi den e presioso nòmber di Kristu Hesus. Den nomber di Cristo Jesus mi ta pidi. Den nomber di Jesus. Amen. Danki pa scucha y sinti bo liber pa compartie cu un famia di bo, un amigo, un amistad. Danki!